Bugüne mental olarak hiç hazır değilim. Hava Forum diye bir hesap var Twitter'da. İşte hava tahminleri falan yapıyor. Hava durumuyla ilgili tahminler yapıyorlar. Genelde de tutuyor. Dün şöyle bir paylaşım yapmışlar bugün için. Rekor sıcaklık olacak. İşte İstanbul'da şu ana kadarki en sıcak hissedilen gün yaşanacak. Hissedilen sıcaklıklar işte 50-60 dereceyi bulacak falan gibi. Bunu gördüm. Dedim ki yani nasıl? Şu ana kadar en sıcak günü yaşamamış mıydık zaten? Birkaç gündür zaten ağzımıza edildi. Onlar bir şey değil miydi? Bugün daha mı çok olacak ondan? Yani hazır değilim. Bugünü yaşamaya hazır değilim. İstemiyorum bugün yaşamak. Salondan yatak odasına geri döndüm. Yatak odası biraz daha serin diye. Burası biraz daha fazla esiyor. Ama bir oraya yatıyorum, bir buraya yatıyorum. Yani ayağa kalkmak, bir şeyler yapmak asla içimden gelmiyor. Sürekli bir yatma halindeyim. Bir kahve de içmedim. Belki kalkar bir kahve yaparım şimdi. Of, yani bugünle ilgili hiçbir plan yapamadığım gibi öyle bir durum ki yani iş zaten tamam, iş yapmamayı şey yaptım. Yani bugün herhangi bir ev işi yapmak falan zaten hedeflerimin arasında yok. Ama onun dışında yani uyumak istesem uyuyamıyorum. Canım sıkılıyor. Bir şey ihtiyacım var. Keyif alma ihtiyacım, bir dopamin ihtiyacım var. Şu an dopamin hani seviyemin çok düşük olduğunu hissedebiliyorum. Hiçbir şey gelmiyor içimden ya. Hiçbir şey. Ya şu an yani keşke şu an var olmasam ve bugünü böyle skipleyebilsek. Bir şeye tıklasak ve ertesi güne geçsek ya da daha bir şeyler yapabileceğimiz sıcaklıklarda olan bir güne atlayabilsek, ışınlanabilsek keşke. Bu ne ya? Bu nedir? Of. Fena. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok çok. Git. Son hoş geldin. Yok X. Eski Roka deli bir hoş geldin. Abi çok sırtlıktaydım diye. Sus gerizekalı. Yuh be. Yapacak bir şey bulamadım. Kendi videolarımın altyazı senkronlarını yapıyorum. Yani şeyi fark ediyorum. Çektiğim videolara tekrar dönüp baktığımda sürekli arkada bir dip ses var. Biliyorum, farkındayım.
Bunun en temel iki sebebi yaz olduğu için camların hepsinin açık olması, bizim evimizin tam cadde üzerinde bir ev olması, dışarıdan çok fazla ve yani 24 saat boyunca gürültü gelmesi, trafik gürültüsü gelmesi. Bunun yanında çok sıcak zamanlardan geçtiğimiz için vantilatörümüzün sürekli açık olması, yani hem bir vantilatör sesi var, hem bütün camlar açık olduğu için dışarıdan gelen trafik sesi var, hem de ben bu videoları gayet dandik telefonumun kamerasıyla çekiyorum. Herhangi bir kameram ya da iyi bir telefon, iPhone falan düzeyinde bir telefonum yok. Güzel, kaliteli bir görüntü alabileceğim. O yüzden mecburum, yani bu dip sesler geliyor. Bunu da temizlemenin yolları vardır illaki. Ama şeyi de biliyorum, yani çoğu videoda benim sesim çok, ben bağıra bağıra konuşmamaya çalıştığım için, bazen elbette bağırıyorum ama çoğunlukla düşük bir sesle konuştuğum için gürültü engelleyici bir şeyler denesem bu sefer kendi sesimi de keseceğinden korkuyorum. O yüzden böyle dip gürültülü geliyor maalesef. Ay, ben bu işe devam ederim muhtemelen artık. Yapacak çok fazla bir işim yok. Video çekmek istiyordum ya. Bugün gerçekten video çekmek için çok uygun bir gündü. Evde yalnızım. İşte hali hazırda elimde çok fazla video kalmış değil. Yani elimdekileri kurgulayıp, editleyip yüklüyorum. Zamanlıyorum birkaç gün sonra herkese açık hale gelmesi için falan ama çok video çekmelik bir gündü yani kısacası. Ya tamam durun, ne geçiyor trafik? Bu ne biçim trafik sesi ya sürekli? Öf. Neyse, pardon. Dikkatim dağıldı, özür diliyorum. Ne diyordum ben? Ben ne diyordum? Video çekmek için çok uygun bir gündü. Onu diyordum. Evde yalnızım. Yapacak çok fazla bir iş yok. Yani gerçi yapacak iş olduğunda video daha kolay çekiliyor ama. Ama yani öyle bir sıcak var, öyle bir insanın enerjisini emen bir nemli, ya abuk subuk bir hava var ki. Ne bir iş yapasım geldi. Zaten evde çok aşırı acil bir iş de yok gibi. Yine mutfak toplama, yani çok klasik her zamanki. Yani bizim evde hiçbir zaman bitmeyen iki iş vardır. Biri mutfak toplamak, bulaşık makinesini doldurup boşaltmak. İki, çamaşır katlayıp kaldırmak. Bu işler hiçbir zaman bitmiyor. Ne zaman ararsan ara bu işler var. Çünkü evde hemen hemen her gün çamaşır yıkanıyor ve yemek yendiği için sürekli orası dağılıyor, bulaşık çıkıyor yani. Bu ikisi hiçbir zaman bitmiyor. Ama bunları bile çok yapasım yok. Şu an vantilatörü böyle kıçıma doğru doğrulttum. Direkt kendime yönlendirdim ve onun soğutmuyordu ama en azından bir hava üflüyor yani. Üzerime üflediği havanın altında birazcık YouTube'a yüklemiş olduğum videoların altyazılarıyla uğraşacağım. Altyazı senkronları, yabancı dil, otomatik çeviri ayarları, başlık açıklamaların çevirileri. Biraz bunlarla uğraşırım artık. Sonra bir ara belki oyun oynarım, bir şeyler kafam dağılsın diye. Belki onu biraz çekebilirim. Oyun oynarken bir şeyler konuşmak istersem onu çekebilirim. Bu arada dikkat ediyor musunuz bilmiyorum, ya da içinizde hiç başka ülkelerden, başka dillerden birinin ilgisini çektim mi bilmiyorum. Ama şeye çok önem veriyorum ya. Farklı dillerden insanlar, ana dili farklı dil olan insanlar anlayabilsin istiyorum çok. Yani tek önemsediğim şey bu olabilir. Görüntü kalitesi umurumda değil, ses kalitesi çok umurumda değil. Çoğu zaman içerikte böyle önceden düşünülmüş, senaryolaştırılmış, yazılmış bir şey yok. Her şey doğaçlama. O yüzden çok keyifli izlenecek, çok ilgi çekecek şeyler de çekmiyorum. Ama bir şekilde bunların hiçbiri çok umurumda değil. Beni kaç kişinin seyrettiği, kornalardan bıktım. Beni kaç kişinin seyrettiği, kanalımın büyümemesi, takipçi sayısı falan, bunların da çoğu umurumda değil ama dünyanın başka bir yerlerinde birinin önüne düşecek miyim ben? Ve düştüğümde o kişi altyazıları falan açıp beni anlayabilecek mi? Bu çok önemli. Tek önem verdiğim şey bu. Ve hayalim bu. Yani bu kanalla ilgili tek hayalim, başka dillerden, başka memleketlerden, başka etnisitelerden insanların
benim videolarımı izleyebiliyor olması evrensel bir şey olsun istiyorum yani. İsterse 10 kişi seyretsin. Totalde 10 izleyicim olsun. Ama 9'u farklı ülkeden olsun. O kadar hoşuma gider ki bu benim. Bakalım yarın bir gün olacak mı bu hedef bilmiyorum. Siz bu videoyu hangi tarihte izliyorsunuz? Şu an bugünün tarihi 22 Temmuz 2024. Siz bunu 2024'te mi izleyeceksiniz? Bundan 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sonra mı izleyeceksiniz? Hiç bilmiyorum. Kanal nereye gelir onu da bilmiyorum. Ama böyle hayallerim var bunun kanalla ilgili. İşte o yüzden bu kadar uğraşıyorum. Yani altyazıyla uğraşmak, altyazı ve başlık açıklamaların translate ile uğraşmak sanıyorum en çok zamanımı alan şey. Yani bu kanalla ilgili bir şeyler çekmek, bir şeyler editlemek, yüklemekle ilgili bütün bu verdiğim emeğin tamamına bakılırsa %80'i falan altyazılara verdiğim zaman. Yani zamanımın çoğunu buna ayırıyorum. Ve çok keyifli bir işte değil açıkçası. Yani kurgu yaparken, videoları çekerken ya da editlerken eğleniyorum. Hiç bilmediğim bir programı öğrenmeye başladım yani video editlemek için. Bundan da eğleniyorum. Hiç beni yormuyor, sıkmıyor, boğmuyor çoğu zaman. Bir sorun yaşamadığım sürece çok fazla. Bu sıkıyor. Altyazı senkronlama işi, çeviri işi, tek tek başlık açıklamaları, çevirilerini artık inşallah doğru çeviriyordur Google Translate. Bunları falan ayarlama kısımları sıkıcı bayağı. Ama buna rağmen bundan vazgeçeceğimi zannetmiyorum. Bakalım umarım işe yarar. Dün çekmeye başladığım vloga bugün devam etmeye karar verdim. Çünkü dün o kadar vlog çekmelik bir şey yapmadım ki. Yani dolayısıyla kamerada çekemedim. Yaklaşık bir 4-5 saat kadar altyazı senkronuyla uğraştım. Onda bir kısmını çektim. Çoğunu çekmedim tabii ki. Çünkü bu sürekli sessiz bir şekilde video senkronlayan, yani altyazı senkronlayan birini izlemenin çok bir manası yok. O yüzden bugün devam edeyim dedim vlog çekmeye. Bir alışverişim olmuştu. Kıyafet almıştım birkaç parça. Onlar gelmiş. Aşağıda güvenlikteymiş. Onları alıp geleceğim. Onları bir deneriz bakalım. Evet, kargolar geldi. Bakalım üstümüze olacak mı? Yoksa iade mi edeceğiz? Görelim bakalım. Şöyle 1, 2, 3,
4, 5 parça mı almışım? Bir de bu var. Bakalım bakalım. Üzerimize olacak mı? Paketini çok zorlamadan açayım. İade etmem gerekirse diyorum ama yok. Her açtığımda illa bir yırtılacak şekilde dizayn edilmiş bunlar maalesef. Böyle bir kop. Bu böyle miydi ya? Ben bayağı 2 kat. Yani bu crow'un içinde bir pedler falan var. Hani içine sütyen giymeye gerek yok falan gibi almıştım ama sadece ped yok. Direkt ön tarafında sporcu sütyeni gibi bir katman var yani. İç katman. Bakalım. Nasıl olur bilemiyorum tabii ki. Ama deneyeceğiz. Bunu giymek biraz zor olacak sanırım. Yani aslında bir spor sütyenine bir bir crop dikilmiş gibi yani. Belli noktalardan iki şeyi birbirine dikmişler ve pedli crop demişler gibi. Durun üstüme bir düzelteyim. İçinde bir şey var zaten bunun. Yani ben yine üst üste 2 şey giymiş gibi oldum. Neyse. Ama yine de güzel. Bence. Şöyle arkadan nasıldır bilemiyorum. İyi. Tam hayal ettiğim gibi değil ama iş görür. Diğerlerini deneyelim. Bu da aynısının koyu gri olanı. Yani eleştirilerim falan yine aynı. 2 kat bana bir şeyler giydirtmiş oldun. Ben yine spor sütyeni üzerine crop giymiş oldum. Sütyensizlik hayalim gerçekleşmedi. Benim bütün hayalim sütyensiz olmaktı. Birçok kadının bütün hayali sütyensiz olmak. Ama olsun. Yani güzel duruyor. Bedeninde bir problem yok. Üstüme oldu. Rengi güzel. Giyilir ama zannettiğim kadar, umduğum kadar rahat değil. Evet, bu da yine ikili paket şekilde aldığım penye. Bu sefer bol, oversize penye cropların beyaz olanı. İçime mecburiyetten size çekiyorum diye sütyen giydim. Allah bize sütyen giydiren kıyafetlerin belasını versin. Keşke hiçbir kıyafet bize sütyen giymek zorunda bırakmasa. Ama güzelmiş. Bedenini beğendim, genişliğini beğendim, kol boyunu beğendim. Rahat. Giyilir. Aynısının siyahı da var. Bu da bu. Evet. Bu da iyi. Giyilir. Bedeni güzel, genişliği güzel, kol boyu güzel. Penye, pamuklu. Bir tişört. Giyilir. Bunlarda iadeye geçecek bir şey yok. Son bir tişörtüm kaldı. Onu da kendi bedenime göre çok daha büyük bir bedende almıştım bilerek. Böyle iyice oversize olsun, büyük olsun diye. Bakalım o nasıl duracak. Güzel. Yani düşündüğüm kadar aşırı oversize değil. Benim bedenimde gibi oldu. Yani hafif oversize diyebiliriz. Ama güzel. Tabii ki şalvarın üstüne olmadı ama ay, saçlarım da terden, yağdan mahvoldu. Güzel. Ama ben mesela bunu kendi bedenimde alsaydım bu benim kalçama yapışacaktı. Hiç de oversize falan durmayacaktı. İyi ki de büyük almışım. Şöyle hesap edin. Şu ana kadar demin giydiklerimin tamamının bedeni X large'tı. Bunun bedeni 7X large. Yani onlar X large'sa bunun 7X large değil, en azından ne bileyim 3-4X large falan olması lazım ki benim normalde bedenim 3X large, 4X large'tır çoğunlukla. Bu 7X large'lık bir tişört bence değil ama olsun. Bu da güzel oldu. Bunun da uzunluğu, genişliği güzel. Giyilir. İadelik bir durum yok. Rahatlayabiliriz. Bunları artık etiketlerini kesip çamaşır makinesinde yıkayabiliriz.
Kahvaltı etmedim hala. Kıyafetleri denedim. Oldular. Etiketlerini söktüm. Ya da kestim işte. Onları kirliye attım. Sonra annemi aradım. Annemle biraz bir konuştuk. O biraz uzun sürdü. Ondan sonra artık yemek yeme vaktim geldiğini fark ettim. Çünkü bayağı bir enerjim düştü yani artık. Buzlukta implant tedavisi, dişlerimdeki implant tedavisi devam ettiği için yiyemediğim, dişlerim takılsın da öyle yerim diye beklettiğim bir şeyler olduğunu hatırladım. Onlardan birini ısıtayım da hani fırına atayım, orada şey olsun, onlar ısınsın. Kahvaltıda bugün onları yiyeyim diye düşündüm. Bakalım. Neredeler? Dondurma falan da varmış ya. Altlarda kalmış. Bekle. Evet. Bunlar ne mi? Bunlar bunlar çok donmuş, bu kırılır ki, ben bunu açamam. Katlayıp koymuşuz. Ben bunu nasıl açacağım? Mecbur kırılacaklar. Bunlar efendim bizim Hatay ürünleri satan bir dükkandan aldığımız, ben Hatay mutfağını çok severim. Katıklı ve kekikli denen, lahmacuna benzeyen ama etli olmayan, vejetaryen lahmacun diyebileceğimiz yiyecekler. Bayılırım. Dişlerim implant tedavisi yapıldığı dönemde evet kırdım şu an. Böyle ikiye kırıldılar. İmplant tedavisi yapıldı dişlerime benim. Yaklaşık bir 5 ay kadar falan dişsizdim, yani azı dişlerim yoktu. İki tarafta da azı dişlerim yoktu. O yüzden çiğneyemiyordum. Çiğneyebileceğim şeyler değil de hep yumuşak şeyler yemek zorunda kaldım. Çorba vesaire, püre tarzı şeyler yedim. O dönem almıştık bunları ve benim canım, yani hatta dişlerim çekilmeden hemen önce almıştık. Biraz yiyebilmiştim, sonra dişlerim çekildiği için buzluğa atmıştım hepsini. İleride bunlar dişlerim yapıldıktan sonra yerim diye. Ve zamanı geldi artık, gün bugündür katıklılarımı, kekiklilerimi yiyebilirim. Hadi bakalım. Bulaşıklar da çok birikmiş. Dün falan hiçbir şey yapmadım. Çok sıcak diye yattım bütün gün sürekli. Bunları da yapmam lazım. Şimdi tepsimi aldım. Hepsinin içine bir yağlı kağıt koyayım. Şöyle karıştırayım şöyle. Şöyle yapabilirim. Böyle. Şimdi ben bunu açarsam, şöyle açmak bilmiyorum. İçi de çok yağlıymış. Şöyle. Bunları nasıl açacağım ben? Çok donmuş, yapışmışlar bunlar. Önce biraz buzlarını mı çözdürmem gerekiyordu acaba? Şöyle açabildim. İçi de şöyle. Bu katıklı mı, kekikli mi emin değilim. Bu galiba katıklı. Şöyle. Bunlar zahter. Yani dağ kekiği. Ve galiba çökelek mi var içinde? Tam emin değilim. Öyle bir şeyler var. Şöyle yapayım. Bunlar üst üste gelse ne olur? Herhalde bir şey olmaz.
Hatta bunu hiç açmasam mı? Çok kırılıyor. Ha yok, açtım. Üst üste de gelsinler artık. Yapacak pek bir şey yok. Elimi bir daha yıkayayım, yağlandı. Evet, şöyle şu şekil yerleştirdim. Onu fırına atayım. Yani kaç dereceye atmalı, nasıl yapmalı hiç bilmiyorum. Ben böyle şeylerde genellikle bilinen bir şey varsa, işte fırın tariflerinin içinde önerilmiş bir şeylere bakarım ama yani bu önerisi olan bir şey gibi değil şu an. O yüzden bilemiyorum. Çok sertleşebilir, kupkuru bir şeye de dönüşebilir. Öyle olmaması için üzerine belki biraz su serpebilirim. Bilemiyorum. Kalanını da şöyle tekrar poşetine geri koyayım. Gayet güzel oldu. Tadına baktım. Ama bu yağlı bir şey olduğu için bunu kamera önünde yemek istemiyorum. O yüzden bunu kendi kendime yiyeceğim. Evet, yine saatlerimizi hiç fark etmeden bir şeye takılıp akıttık. Nedir? Annem benden bir online alışveriş yapmak için araştırma yapmamı istedi. Kuzenim evleniyor 2 ay kadar sonra. Galiba 2 değil mi? Evet. Giyecek bir kıyafeti düğüne uygun yokmuş. Benim için internetten bakar mısın dedi. Belli kriterleri vardı. İşte rengi şöyle olmasın, kolu böyle olmasın gibi. Ona internetten kıyafet baktım. Onun ihtiyaçlarına uyacak, kriterlerine uyacak şeyleri göz önünde bulundurarak. Ve bir baktım. Kaç saat geçmiş? Yaklaşık 3 falan. 3 saattir falan kıyafet bakıyorum. Ve yine duşa giremedim. Duşa girmem lazım bugün çünkü artık yeşil bir koku bulutuyla dolaştığımı hayal edebiliyorum yani. Sims olsaydım, Sims 4'te falan olsaydım. Ben bir sim olsaydım. Şu an bir koku bulutuyla geziyordum muhtemelen. Hava korkunç sıcak. Hala çok sıcak. Bakalım, en azından ona birkaç alternatif sundum. Yani 20-30 kadar. O da içlerinden 4-5 tanesini beğendiğini söyledi. Sonra ben tekrar o beğendiklerine bakarak bedeni var mı anneme uygun diye onlara baktım. Bedeni bitenler vardı, onları eledim. Bedeni olup olmayacağına emin olmadıklarımız vardı. Satıcıyla iletişime geçmeye çalıştım. Annemin ölçülerini verip bu ölçülere uygun bir bedende kıyafetten var mı diye. Böyle saatler böyle geçti. Bulaşık makinesini boşaltıp dolduramadım. Bunu yaparken anca günün ilk kahvesini içebiliyorum. Çok şükür. Oh. Böyle yani. 2 günlük vlogumuzun da artık burada sonuna geliriz diye düşünüyorum. Çünkü duşa girerim. Mutfağa belki enerjim kalırsa toplayabilirim. Daha da çekecek çok fazla bir şeyim olmaz gibi. Bakalım. Görüşmek üzere bir sonraki vlogda.
İstemiyorum bugün yaşamak.